Käes on kolmapäev ja see tähendab ainult üht. Möödunud nädalavahetuse spordisündmused on unustatud ja uue nädala spordisündmusteni on natukene veel aega. Paras viis selle tühimiku täitmiseks on veeta järgmine tund meie seltsis. Sporditeemaline mälumäng Poodium alustab. Nii nagu igas saates, nii ka täna on meil loomulikult kaks tiimi, kaks kaptenit ja kaks külalist. Meie tänase punase tiimi külaliseks on tõkkesprinter Grete Verlin. Tervist! Tere! Sa oled värskelt lõpetanud ülikooli ja oled paberiga psühholoog. Ei, paberiga veel ei ole. Üks etapp on tehtud, pool on veel tegemata. Kui sa oled raja ääres enne võistlust, kas oma teadmisi, oskusi, mis koolis oled omandanud, kasutad ka selleks, et konkurentidele nagu pähe saada? Ja... Ei, pigem, et ennast maha rahustada. Aga teistega ei tegele, et teraapiateenust ei paku raja ääres? Meil ei paku. Aga plaanis? No, eks vaatab, kuhu elu viib. Kas sinu siis suund tulevikus ongi spordipsühholoog? Algul oli nagu kindel siht sinna poole küll, aga nüüd ma võib-olla mõtlen, et äkki isegi koostööd teha lastega, nii et ma ei tea, ma veel pean otsustama. Aeg on, sa oled noor naine. Sinu tänaseks kapteniks on motosportientusiast ja Eesti Olümpiakomitee turundusjuht Margus Kiiver. Greta jookseb siin 100 meetrit 11-12 sekundit. Vastab teile umbes sinna kenti ja see läheb. Mitut 80-ndate motosportlas suudad sina näiteks 12 sekundi jooksul nimetada? Üks, kaks, kolm... Mul peas käivad kogu aeg. Wikipedia nimekirja nüüd, jah. Ma arvan, et ma sisustaksin selle aja ära küll niimoodi rahulikult, et võtta ringrada ja rallite kõik. Et... Aga saaksid hakkama, ma saan aru sellega? Ma arvan küll. Väga kena. Aga meie sinise tiimi tänaseks võistlejaks on Grete Paia, kes on ju tuntud kui mitmete hittide autor, meister, laulja, tervist. Tere, tere. Mida sina pead enda kõige suuremaks hitiks? Pääske noored hinged? Ma arvan küll, jah, ilmselt. See oli sinu debüüt ka, ütleme, ja, tegelikult ja, suurele areenile. Ja. Jah, 10 aastat juba möödus. Issan jumal. Jõp, aeg lendab. Niimoodi, ei olegi nii noor. Ei olegi enam. Mõeldame kunagi, ma olin noor andekas ilus, aga enam ei öelda noor minu kohta. See oli nagu vihja nüüd minu pihta ka. Ma räägin endast, ma räägin mõtlet endast. Aga sinu suhe spordiga vaatad, harrastad või käid suure kaarega mööda? Autosport väga meeldib. Tennist mängin 6-aastasest peale. Kunagi sai sunniviisil, et jalka mängige. Käidud. Kõrge ammu. Aga ei midu, jah, noh, midagi siit sealt ikka. Aga meeldib sul autosporti vaadata või meeldib ka ise kihutada? Tead ise ka kihutada. Et ma olen aga siis kinni see vajal, eks ole? Sõltnen. Jah, et jah. Ühesõnaga, ma saan aru, et praamile kihutamine ei ole sulle võõras teema. No, ma arvan, et see ei ole ühelegi saarlasele võõras. Mandri inimesele ka mitte, kes on Saaremaal käinud, sellega on ikkagi nagu tore surve. Aga mõnus, soovin sulle edu ja sinu tänaseks kapteniks on ju maailma kõige kuulsam hiidlane, Soccerneti peatoimetaja Kasper Elissaar. Kuidas sul täna on saarlane sul taaskord kõrvale pandud? Tunned nagu hõõrumist või oled juba harjunud ja oskad saarlasega koostööd teha? Ei, mida, et ma Gretega harjunud vanast ajast. Jaa, meil pikka ajal. Selles mõttes, ma arvan, tuleme kenasti toime. Ma usun küll, et ma tõesti usun, et Grete aitab kõik need hinged päästa. Oh, super, Nali! Grete, Kasper, edu teile tänases mängus. Ja nüüd, kus meil on teada tänase mängu koosseis, alustamegi mängimisega. Meie traditsiooniline esimene mäng on algviisik. Ma hakkan võistlejatele kuvama ette pilte ja nemad peavad ära arvama, kes on pildil. Vastavad õigesti, saavad punkti kirja, vastavad valesti, midagi hullu juhtu. Üks hetk tuleb ekraanile kuldne täht, siis saavad võistlejad panustada 1-5 punktile. Vastates õigesti, saavad punktid endale, vastates valesti, lähevad punktid maha. Saaremaalt ja Hiiumaalt pärit inimesed tahavad vastata esimesena ja mängida algviisiku mängu, nii et alustame kullakesed teiega. Võtame ette esimese pildi ja vaatame, kes sealt alt välja tuleb ja küsimus lihtne, kes on pildil? No nii. No Grete, kes on pildil? Kes on? Jalgratur. Jalgratur, mees. Kiivi käes. Mees jalgratur, jah. Oled näinud, jah? Olen näinud. Alles hiljuti ka karjääri lõpetan, no mitte nüüd nagu lähinädalatel, aga alles hiljuti lõpetas karjääri. Tanel peaks nagu eesnimi olema. Võiks olla küll. Ja siis perekonna nimi.
Jaa, ma näen. Pilgust on näata, tead. Tanel Kangert. Tanel Kangert on tõepoolest õige vastus. Legendaarne Eesti jalgrattur siis. Jah, aga ma ei julge öelda neid. Ta teadis, ta võtab rahulikult. Soojanud praegu. Saarlane lubab suuremeelselt hiidlasel särada. Noh, kordki. Kusagilgi. Aga võtame ette teile järgmise pildi ja vaatame, kes siit alt välja tuleb. Läheme korvpalli peale. No, ma mäletan... Kus on mul täielik nulli ring? Ma tõen Eestis tegutsev härrasmees. Ma mäletan kunagi, kui ehitas tööriistaga lammutas, pani finaalseerias mingi otsustava kolmese paseriga sisse. See oli... Seda meeldis ma väga tolle ajal. Ja hästi mängis. Anna, meeldi. Ja meeldib ikka. Mis juhtus teeva? Ei, tolle ajal meeldis nagu väga, siis ma järgisin kossu rohkem lihtsalt, aga noh, sõike legendaarne vana ja tegemist on Ovar Freieriga. Ovar Freier tõepoolest Rakvere Tarvase uus peatreener, tema on kaks punktidel kirjas. No, Reete, sa võid vahetuseks näiteks meile. Keerata neid punkte, siis muidu läheb pärast meeles taha. Olete nii palju teeninud. Aga võtame ette järgmise pildi ja sealt alt tuleb välja loomulikult kuldne täheke. Siinine võistkond teie het panustada 1-5 punkti on vahemik. Kaks tükki teil endal on praegu kirjas, mitme punkti peale panustate. No mis see mõte on? Üks. Ei, ma arvan, see ei annaks meile väga midagi. Ma ikkagi soovitaks minna nagu maksimaalse peale. Ei, no see jääb sinu peale kõik selles suhtes. Selles mõttes, et kui me... No, kui me kaotame ühes, me jääme ühe peale. Kui me paneme viis ja siis me saame minna maksimaalselt nulli, aga võib seitsme peale. Näe. Kaks äärmust. Rääks pehmeks. Jah, viis. Võtame ette kuldse tähe pildi ja küsime, kes on Oi. See inimene pildil. Ta on siin väga noor. Ta on küll. Ei ole Tšau, nii... Tšau, nagu päris. Võid välja tulla. Võid välja tulla. See on natuke, ma saan aru, et kapteni järgi on see... See on natuke sulle suunatud võibolla küll. Ja, et õnneks see naeratus on selline, mis sel mehel pole siis ühega aasta jooksul muutunud. Et nagu näeme, oli ta seal väikese poisin oli tal see naeratus, on tal tänasel päeval ka see naeratus ikkagi... Legendaarne jalgpalli palli võlur ja see on otses mõttes võlur. Samba kuningas. No, see mees oskas ja oskab tänase päevane, kui kilosid on juurde tulnud, oskab palliga tantsida. Olles juba ammu lõpetanud karjääri, aga ei. Tahad sa veel leitud? See on Ronaldinho. See on Ronaldinho tõepoolest. Pole viis punkti. Viis punkti nagu maast leitud põmdi. See on sama inimene. Väga kasulik. See on tõesti hiidlase kohta üllatunud kasulik. Esimene kasuli kiidlane, keda kohta teos. Võtame ette järgmise algviisiku pildi ja tahame teada, Kasper, see on midagi sulle. Ai, jumale. Ma ei lõpeta sulle vormeli pilootide näitamist enne, kui sa oled nad selgeks saanud. Aga... Nüüd on mulle Kreta, millik. Ringrada, jah. Ringrada. Sport, vormel üks. See on mul on ka... Mulle... Ma siin vaatakski jah, et ikkagi väga nõudliku pilguga. Hästi rõpna. No selles mõttes... Mulle ma jätsin ajut kuskile saaremale. Mida me näeme? No seal me näeme seda Red Bulli... Ütle mulle nimi! Oota, Red Bulli motiiv... Oota. Sergio Perez. Sergio Perez on õige vastus! Lõpuks ometi! Tuli esimene vormeli punkt. Oppa! Mattias Kaita praegu kindlasti Kasperil väga hukke. Võtame ette teile viimase algviisiku pildi ja... Seal tuleb välja selline pilt. Ma tahan teada mõlema sportlase nime. Mõlemad on... Ja vende. Ei ole. Ei ole. Mm-mm. Nad on tegevspordi lõpetanud sportlased. Siis läheb nüüd keerulisemaks. Nad on ikkagi olnud tema oma distsipliini valitsejad. Me räägime ju suplemisest. Mille? Kui sa tahad rääkida, siis me võime rääkida suplemisest. Nagu, kas ma olen praegu midagi täiesti sassi või? No ma ei tea. Pakku midagi mulle. Nagu, kus üks on nagu Marti Aljand või? Nii. On või? Ja teine on õde Triin või? Ei, no ei ole. Ja. Ma ei tea, noh. On või? Ma ei tea, mis nägu on nii tuttav, aga ma olen kuskil aagus praegu. Soeg jookse Marti. Marti Aljand või? Tahate parandada? Jaa, me parandame suurima hea meelega. Need on Norra superstaarid Peter Nordhug ja Therese Johaug. Õige! Jumal! Punkt teile kirjas saite. Pange mütsid pähe ja andke. Brillis ette. Sportlastega on see vaata, et kui nad on... Kus juures ma sain aru, kuhu sa läksid Aljandi poole, sest on. Sarnasus on olemas, aga mida ta see Johaugiga koos teeb? Ma Johaugiga ei mõelnud, ütlesena.
Nii, teile punkt kirjas, teie jäite 8 peale, liigume algviisikuga teie poole, edu juba sees. Võtame teile ette esimese pildi ja loomulikult ju küsin samamoodi, kes on pildil. See ebaaus. Ebaaus. Mina tean, kes ta on. Vahe, on see on puhas. Mis mõttes ebaaus, on puhas motosporti küsimus. Kohe lõpeb ära. See on üks esireket meil siin meeste seas. No on. Ja ma ei taha nii öelda, on ju. Võid mõelda öelda? Ja Mark Lajali. Ja. Mark Lajal. Mark Lajali motospordilegendi poeg. Jah, täpselt. Kui ma ei eksi, siis ta isa vist käis Dakaris isegi. Jah, täpselt nii. Võtame ette teile järgmise pildi. Nii palju fakte kohe Margi kohta. Noh, ei muidugi. Ma olen igaen sõbranna ka saates. Jah. Mis on, Grete? Mis küsimused olid? Midagi ole teha. Sa läksid valel poole. Jah, väga tore inimene, eks ole. Väga tore inimene. Mul oli au temaga Team Estonia ühte filmimist teha ja väga professionaalne. Jah, Õilme Võro. Loomulikult. Eesti sprinter. Keera punkti ka. Võtame teile ette järgmise pildi. Siit alt tuleb välja kuldne täheke. Mitme peale vanustate? Kolm on teil lauas. Palju? Vastas tiimil 8. Veel tuleb peale kuldset tähte 2. Punkti. Veel. Ja no, vaatan, et me võime ju ka 5 peale minna. Sina raudselt tead. Ma ei ole selles nüüd nagu nii kindel, et no, mina küll olen. Lähme 5 peale. Muidugi, maksimum peale. Võtame ette pildi ja küsime, kes on see noormes pildil. Kuule, nüüd on raske, hakkame mõtlema. Vaata nüüd, kas tunned ära. Nad ei tea, nendel on võinud 5 punkti kaotada. Ei, see on ringrajasõit ja jube tuttav nagu. Noorena tehtud. Ilmselt mingi tänane superstaar, aga... Lõpetan tänaseks isegi. Juba. Mina tean. Ma 3. Pakun see pärast, see on Vettelit. 1. Kimi Räikkönen on õige vastus. Punkt. See oleks teine, jah? Nulli. Vabandust. Nulli, tõepoolest Kimi Räikkönenega oli... Vormeli kvista, aga panin ära praegu Kiivrile. Näedki, kus me täna läheb, jah? Võtame ette teile järgmise algviisiku pildi. Teil on võimalus ennast taas punkti rajal saada. Kes võiks olla see katkise näo kärras mees? Peksesant tüüp, aga ta ütleme niimoodi, et te peaksite nägema seda teist tüüpi. Kehtib tema kohta see lause väga hästi. See on nüüd küll. Maailmameister. Tõenäoliselt. Peksuringid väga ei meeldi. Minule täiesti. Raskekaalu maailmameister. Tentsia võõras nagu. Raskekaalu maailmameister. Jah. Liiga palju boksiga kursis ei ole. Ma tean, et need on nagu sellised väga vägevad sündmused ja kõik. Ei, sealt ei tule midagi. Siit tuleb midagi. Sellised ignoreerib. Võin isegi naha värviga mööda panna. Ma ei tea. 3, 2, 1. Aleksandr Usuk. Ukraina boksija hetkel siis hoiab raskekaalu tiitleid ka. Tubli, võid punkti võtta. Võin punkti võtta tõepoolest, sest vastasin õigesti. Aga võtame teile ette viimase algviisiku pildi ja vaatame, kes on need. Ma tahaksin saada siin samamoodi mõlemat nime. No vasakpoolne on juba teada, aga... Poeg Haaland, isa Haaland. Valesti on. Haalandid. Haalands. No, kus poja nime suudate täispikkuses välja öelda? Erling või mingisugune selline oli? Erling. Jah. Natuke sinu perekond nime moodi. Ei, ma ei tea. Ja küll, ma annan teile punkti ära. Tõepoolest, perekond Haalandid, nad on Erling Braut ja Alf Inge Haaland. Punkt kirjas, 9-1 on... No peaaegu viigis. Peaaegu viigis ei ole hullu, selle töö saab tagasi teha, sest terve saade on meil ees. Aga selleks, et koguda natukene hoogu, teeme väikese pausi. Reklaamipausid tagasi, meil seis on 1-9, punasel tiimil on kõvasti tööd teha, aga kõige lugu, me anname neile kohe selleks võimaluse ja alustame uudise mänguga. Mäng väga lihtne, eelmise nädala uudistest olen välja võtnud, mõned masasemad ja tahan teada, mis uudisega tegu ja mis, kes, kus, kellest räägib. Margus ja Grete, kuna seis sel hetkel nadine, tahan, et teil moraal tõuseks, siis annan teile esimese küsimuse ja kõlab see niimoodi. Meedia. Messi leidis endale uue koduklubi. Millise? Kas Al Hilal, FC Barcelona, Inter Miami või Newcastle United? Tegemist on siis Lionel Messiga, kuulsa jalgpalluriga.
No, me oleme tegelikult läbi selle hooaja Messi klubi otsingutele kaasa elanud. Ma arvan, poodiumi alapealkiri võikski olla Messi otsib kodu. Ja Ronaldo skandaalid. Et need on nagu läbivad teemad, mis siit on läbi jooksnud natukene, selles mõttes nagu kandideerivad ka mingid Tänaku projektid. Mm-hmm. Aga isenesest jaa, et see Al-Hilalist ja need numbrid on nii kolossaalsed, et ma tavainimene ei saa kuidas aru enam, mis numbritest räägitakse. Et see on... Riigieelarvetest juba räägitakse. Ja. No, pärast lähevad nagu nii kõik vangi, sest on maksudega kellegi üritanud petta. Et see, mis nagu antakse, sellest on veel vähe ja ma tahaks nagu veel. Aga selles mõttes on okei, et tegelikult kõik oleksid ju toredad klubid. Kuhu sina minna tahaksid? Ameerikasse. Kus sa seda tead? Sest et ma lugesin uudist, aga ma ei lugenud seda kohta, et mis klubis see, aga ma arvan, et see võib olla näiteks Inter Miami. Aga sa võid parandada mind, kui ma eksin. Ma arvan, et siin ei ole põhjust parandada kogu see elustiili asi, mis seal Miami's on. See ikkagi sai nagu määravaks, et sealt lähisidast neid naftadollareid võib nagu lennata küll, aga kui sul seal nagu on iga pliiv ja tühi väli, siis... Majamis saab Pekkamiga veel pallipõksi kõksida, siis on ju väga. Kaks päeva teevad lapsed kõrbes liivalõsse, aga siis hakkab igav ju tegelikult. Nüüd teate siis Inter Miami peale. Kasper, kas see on õige vastus? Ja on küll. Super. Ja ma sooviksin tõesti punast tiimi õnnitleda kaks punkti, mis teil on mõlemad jalgpalli küsimustega. Mitte vähe, sa oled saanud kaks punkti vormeli peale. Ja, meil on, ma räägin, areng on siin ütlegi ova ja lõpuks nagu märgata. Päris töllid ei ole, eks ole? Eks siis tõepoolest, Messi läheb nüüd USA-sse mängima Inter Miami'sse. Sinine tiim, teie kord võtta ette küsimus, see uudis ja kõlab niimoodi. WRC sõitjal Dani Sordol on kodus särk, mille ees saaks palju raha. Kelle särk tal kodus on? Kas Sebastian Lööbi, Diego Maradona, Michael Jordani või Tiger Woodsi? No kõikide särkidest nagu võiks saada raha... Aga ta on öelnud ka veel, et ta ei ole nõus seda kindlasti müüma. Ei, Jordan, ei. Mina vaatan... Ei, oota! Ma kirjeldan seda oma loogikat. Sebastian lööb. No mis särk tal ikka on seal? Tal on ju kombinesoon seljas, et mis said mingi higise närtsu sealt, noh. See maksab. Maradona särk võis olla ikka väga. Saad mingi higise närtsu sealt, mis sellega... Ei, no, aga seda on inimesed näinud. Lööbi oma on kuskil kombinesooni jälle peidus. No, Tiger Woods on lihtsalt ilus polo. No, keegi sai aru, et see Tiger Woods seljas varem olnud on. Äkki Maradona... No, ma ei tea, ma läks nagu kuski keskele koss jalka avata. Teil ei ole seda punkti vaja nii kui nii. Aga kui me nüüd hakkame mõtlema selle peale, et Sordo, nagu mis kultuuriruumist ta päritenene, siis jalgpall oleks nagu kihvtum küllegelt. No, Kreete ütleb meil. Kreete, mis see õige vastus on? Äkki Maradona siis. No vaatame, kas Maradona on õige vastus. Tõepoolest, jah. Pane viis. Tani Sordol kodus siis Maradona särk ja hirmus kallis ja sai selle 2008. aastal, kui sõitis Citroenis ja Maradona külastas Citroeni tehast, nii et hinnaline asjadel kodus on 10 punkti, vägev skoor. Kreete käis kuskil, ta see lugu rääkida? Ei, ma käisin Argentiinas veebruaris ja siis ütleme nii, et ei olnud kohta, kus ei oleks Maradona pilte olnud ja kujusid. Ta on ikkagi legend. Ikoon. Pühak. Pühak tõepoolest. Nii. Tore lugu, aitäh. Järgmine uudis tuleb teile. Ja kõlab see niimoodi. Jüri Vip sai hakkama iga golfimängija unistusega, võidusõitja unistusega, online mänguri unistusega või kalamehe unistusega. Jüri on jah, selles mõttes natuke nagu otsib kohta päike seal. Kui kas ta nende veebimängudega natuke ettevaatlik ei peaks olema või? Aga see äkki oli unistus. Jah, et... Mis te kiusate nüüd inimest? Ja... Ei, tegelikult Jüri jumal okei. Okay, nagu... Jüri on väga okei, okay. Lihtsalt see, mis moodi tema karjäär niimoodi selle jõngsu tegi, see on väga kurb iseenesest. No see ehitati talle ka. Aga, no. Tegelikult seal on nagu potentsiaali on nagu rohkem kui rublaest. Ja ma tahaks muidugi öelda, et see oleks B, et võidusõiti unistusega, mis iganes see on, eks ole. Aga... Kreete, kuidas sul tundub? Oled sa seda uudis ka lugenud? Ei, seda ma ei ole küll näinud. Ma pean tunnistama, et ma lugesin pealkirja, mida see ei lugenud, et mis seal nagu täpsemalt sai. Pealkirjas oli nagu kirjas. Aga ma arvan, et ega seal pealkirjas palju rohkem ei olnudki kirjutud, et võib-olla paar rida veel pitt, aga see oli A ja golfimängi unistus. Tõepoolest, see on õige vastus. Jüri Vips siis nimelt lõi golfis palli ühe litakaga
auku ja nimetatakse seda võõras keeles hole in one'iks ja iga golfimängi unistus. No see on selles mõttes ei ole lihtne, et sa nagu nii tööd praegusel hetkel ei ole, sa pidid nagu terve selle puhvetile seal välja ka tegema, mis hole in one'i puhul nagu kehtib, et kui sa nagu hole in one'i lööd, siis sa nagu kõigile teed välja. No see on tegelikult öösel sündimus. Pekki see ka veel nüüd. Kahjum. Punkt kirja. Sinised, järgmine uudis teile. Vaatame, kuidas siit sellega nüüd läheb. Kõlab nii. Sebastian Ogier katkestas Sardiinia WRC ralli, sest kaardilugeja luges valesti legendi. Lehmad jooksid teel, autos oli liiga palav või jalg libises piduripedaalilt. See lehmade teema on hästi palju meediast läbi käinud, aga see on... Vaata, motosport kohe hakkab, kohe poliseb sul seal olla. Kas see õige suunas praegu või need afid või? Ei, no kui sul ikkagi lehmad on peas, siis lehmad on peas. Lehmad on muidugi toredad mõnud. Piima ja. Aga oota, ei. Ja ei, mulle tundub, et... Oli mingi siuke teema, aga kas see oli nüüd selle Sardiinia ralliga vist kiiver? Minu kas küsid teiks. Ei, no lehmadega seal Sardiinias jammerdamist oli küll, seda ma võin sulle öelda. Aga mis tal oli, oota? No selles mõttes, mis seal siis jalgli pidis piduripedaalilt? No, hard to believe. Jah, see... No ma ei tea, kaardi luges valesti. Autos liiga palav, printsessid nad võivad olla, kas nii printsessid? No kui sul ikka seal mingi 60 graadi on, see 50 kilt sigistad. No hea, aga see on standard suht seal. No... Grete teab, Grete on sõitnud. Jätan sinu peale. Mina ei tea. No sul oli tunne, jah. Jää kindlasti. Eelmine kord oli see... Paist ütleb. Rumad. Ma ei... Aita. Ei, no sul oli mingi tunne usaldana. Usaldama tunned. Jah. Ma ei tea, see lehmade teema tundub kõige toredam. Nii. Oleme selle lukku. Kiiver, tahad sa ka midagi arvata? No, reality check oli nagu see, et nad enne katset vahetasid rehvi ja seal koha peal sadas tol hetkel päris palju vihma ja tõepoolest Ogier ise ütles, et tal oli jalanõud tald, oli nii libedaks selle muda sees läinud, et pidurdamise hetkel jalg libises piduripedaalid ära ja siis et nemad ühes vasakkurvis üle ääre läksid. Ehk siis tee jalg libises piduripedaalid. Ma ei tea, mida ma lehmade kohta lugesin siis. Kalle Rohapere. See oli Kalle Rohapere. Jaa, sommid olid, jaa, muidugi. Täpselt. Ja tegelikult päris hull lugu on Kasper, kui ikkagi ralliauto jalgpiduri pidale. Ma usun, aga ma ütlesin, miks ta peaks libisema lihtsalt. Ma ei tea, et ta refi juurde järgi. Ega vastus meil on nagu asjad kogu aeg on. Ma rääkisin ära vastuset. Ma arvasin julatu pidale. Vastus rai oli ära räägitud kiivri poolt. Tõepoolest, nii juhtus, nii oli ja see oli õige vastus. Punkt kirjas. Jõuga tuleme. Jõuga tulete, aga tegelikult nüüd tulebki järgmine uudis ju teile ka kohe, eks ole? Uudis kõlab niimoodi. Tuuli Tomingas võitis Eesti meistritiitli ootamatult spordialalt. Mis spordialast on juttu? Kas takistusjooks, ratsutamine, diskijooks või vibulaskmine? See diskijooks. Diskijooks on selles mõttes üks huvitav ala, aga minu teada sellel nüüd nagu sellist nagu Eesti meistrivõistluste staatust ei ole. See on üks selline mingisugune sõprade seltskond, kes korraldab, et meil on siin vist, näiteks Grete on seal, Grete Kaim on seal osalenud või mitte, aga... Võimalik, aga ma tean, et jah, et Tuuli on tegelenud jooksmisega ja tegelikult tal on ka ratsutamise vastu väga suur huvi. Seda olen ka täpne silm. Ei, mina olen kindel, et see on diskijooks. Sa oled diskijooks või? Täiesti kindel või? Jah. Nii, põhjenda? Ratsutamise kohta ma ei ole kuulnud praegu seal midagi sellist, et oleks olnud mingid meistrivõistlusi. Takistusjooks, seda ma tehaks kindlasti, pole Eesti meistrivõistlusi olnud veel. Aga tuli on muide 3000 ju tulnud. Jah. Kas pronksile või midagi taolist? Aga Eesti meistrivõistlused on alles juuli lõpus. Jah, tõsi. Nii et diskijooks vibulaskmise kohta ma ei oska ka nagu midagi öelda, seda ei ole ka kuulnud, et ta oleks harrastanud. Tema õlaga praegu vist vibu ei lase. Vaatame, kas diski iskab. Tõepoolest, jah. Tuli Tomingas, tuli siis diskijooksus. Tahtsid juba ole vastust valida. Meistriks ja selline põnev ala tõepoolest Eestis on ja leiutatud ja seda mängitakse ja väga populaarne see on. Sellega tõmbame uudiste rubriigile joone alla. Seisult 5-10. Punased tegid hea töö. Jätkaks samas vaimus, siis mängus põnevus püsib. Võtame ette järgmise mänguvooru. Meie kaptenid on väga targad ja intelligentsed mehed ning nad on ettevalmistanud mõlemad ühe küsimuse vastas tiimile, et röövida neilt punkte. Margus, sinul ma lasin küsida esimese küsimuse, aga Grete ja Kasper,
Teie palun panustage 1-5 punkti on mängus. Teil on 10, vastastel on 5 punkti. No nüüd võibolla tasuks natukene seda algset rahulikumat joont hoida. Mis sa arvad, mitte punkti? 1. No mängime ühe punkti peale. Mängime ühe punkti peale. Margus, palun. Võibolla kaotada sinu... midagi siin. On küll, usun mind on küll. See on ikkagi selles mõttes Kasper, kes on ennast deklareerinud ka mootorratta huvilisena, siis võiks sellist olulist asja teada tegelikult, et 5. juunil aastal 2004 püstitas siis Hanno Velt Pirite Kose kloostri, mille see ringira absoluutse ringi rekordi, milleks on, nagu sa Kasper tead, 208,832. Mis oli Hanno Veldil sellel rekordringil keskmine kiirus? Kas 146,9, 157,22, 167,660 või 217,989 kilomeetrit tunnis? Viimase ma välistaksin. Ole hea, tuleta mulle meelde, kui piks see ring oli. Ma tean seda peast, aga ma ei aita sind. Okei. Vaadates punkti seisu. Oleks see aga, siis ma oleks võibolla sulle sellise väiks mercy punkti visanud. Viimase ma välistaks, ma arvan. Ja seda on, see ei ole reaalne. See on veidi liiga palju. Ma ise läheksin 157 peale. Mõeldes ka nagu see profiili peale. Nii. Grete, oled sa sellega nõus? A või B, noh. A või B. Kumma peale lähete? Ma ei tea, mul on need B-variandid väga meeldinud. Üks kord aitas, teine kord ei aitanud. No aga proovime B-t. Vaatame, kas B ja 157,22 on õige vastus. Palju õnne, et te saite pihtu Porsche ringi Hannes Soomri raja rekordile. Asi seegi. Asi seegi. 67 on veltik kõva enda. No, see on absoluutselt kõva ja see, kuidas seal mändid vahel kiutada. Ma just mõtsingi, et see on nagu, et seal nagu... Loko. Võtka enda see nüüd skoor ühe kohaliseks tagasi. Tuleb kohe teile küsimus, Grete ja Margus, mitmele punktile teie panustate? 9-5 on seis. Aga mis meil on? 5. 5. Viiele? Jah. Ei. Ma nüüd ikka rahulikumalt igaks jooks. Paari punni peale. 2 või 1. Ma ei tea, ei tohi kaotada siis. Paneme 2 ja Kasper. Jah, olen inspireerinud, saanud inspiratsiooni siis Marguse küsimustest. Millisesse ootamatusse olukorda sattus rattur Rein Taaramäe paari talve eest ühes oma Monaco lemmik kohvikus? Kas kõrvallauas istunud vormelipiloot Felipe Massa püüdis ta kaasa Hannaga kontakti saavutada? Kõrvallauas istunud vormelipiloot Charles Leclerc püüdis ta kaasa Hannaga kontakti saavutada? Või kõrvallauas istunud vormelipiloot Felipe Massa püüdis ta koera Motuga kontakti saavutada? Palun. Aitäh. Vähemalt on 3 vastuse varianti, mitte 4. No, siin neljas ei oleks mahtunud ka. Siin... Aga see tõepoolest on uudistest läbi käinud. Minule tuli see täitsa tuttav ette. Tuli, jah? Ja. Ja. Mis perioodil siis umbes? Paari aasta eest. See on nagu... Ei ole nagu nüüd abemega lugu veel. On ta ikka seal Monaco, seal oli lemmik kohvikus juhtus. Noh, ütleme nii, et... Ootamat olukord. Monaco lemmik kohvikust rääkides siis Massa sellist, kes on Brasiiliast, eks ole, tema sellist nii-öelda residentsi, ma ei tea, kus asub. Charles Leclerc on puhas Monaco poiss ja seal üles kasvanud raja ääres. Aga kas see nüüd oli siis Leclerc, kes siis püüdis kaasa Hannaga kontakti saavutada või Felipe Massa? Kaasa või koeraga. Ei, mis teie vastuseks jääb? Mulle meeldiks see, et Felipe Massa, kes on see hästi nagu hea südamlik inimene, et äkki ta proovis ikkagi koeraga kuidagi nagu... Jaa, ikka kõned see koera värk. Lähme selle koera peale. Massa viskas motule silma. Noh, mitte nüüd selles mõttes. Aga sa arvan, ma mõtlen. Jaa, lähme C peale. Vaatame, kas C on õige vastus, Kasper? Ja on ikka. Kaks punkti juures. Koerad päästavad maailma. 7-9 on meil punkti seis, läheb pärast põnevamaks. Aga põnev on ka see, et me käime ära reklaamipausil. Oleme reklaamipausil tagasi ja seis läheb meil saates järjest pingelisemaks. Punasel tiimil on 7 punkti, sinisel 9 punkti. Järgmine voor on meil külaline küsib. Videosilla abil on meile ettevalmistanud 2 küsimust. Värske laskesuusa tipu Hanna-Britta Kaasik ja esimene küsimus tuleb punane tiim teile. Hanna-Britta, palun küsi oma küsimus.
Hei, tervitused Otepäält. Minu esimeseks küsimuseks oleks, mis värvi on minu relvakaba? Kas A, roosa, B, kuldne, C, mündiroheline või D, must? Keegi sai pihta lukku. Kõvamaks andmiseks. Aga mis värvi on Hanna-Britta relvakaba? Kas roosa, kuldne, mündiroheline või must? See on nagu laskesuusatajatel mingi standard küsimus. See on võtta väga personaalne asi, eks ole? See relvakaba on asi, mida sa saad nagu muuta ja mudida ja teha. Ja seda toruga sul ei ole seal nagu väga midagi teha. Et siis, noh. Selles mõttes loodetavasti Hanna ta vähemalt mäletab, mis relv tal on, tuletades meelde saadet. Kus ta ei tunnud ära seda ühte relvabrändi, jah, tõepoolest. Aga jah. Kus relv tal on? Minu mõttes need samad variandid, mis olid Grete Kaimi küsimusel. Aga kui teie ei tea, siis me võime vastata. Sa tead, jah. Ma räägin, ma olen väga kasurik. Ma mäletan, et Grete Kaimi ütles, et temal vist selle hooaja see relvakava pidi tulema mündiroheline. Kuskit nagu meelde jäänud selline. Aga mis meil siis sellel laskesuus? Hanna-Britta ei ole Grete Kaim. Ei ole, ei ole. See on äkki mingi brändi värk, vaata, näitab, et kõige uuem värk ja siis peab see õige värv olema. Ei ole päris nii ka seal, ei ole, et sa saad... Spordis nagu naalikutega on. Seda seal ei ole ja see kaba disainitakse ise. Aga ma tahan saada vastust. Ma nägin mingisugust, aga ma ise mängiks nagu roosa peale mingil kummalisel põhjusel. Grete, kuidas sina arvad? Ei, mina nõustun roosa. Nõustud roosaga? Aga paneme selle roosa lukku ja vaatame, mis see õige vastus olla võiks. Ja õige vastus on roosa. Väga hästi, punkte ilusti kirjas, keerake lehte. Ja teine küsimus tuleb siis teile. Ootavasti tean seda ka. Mis litakas siit tuleb? Sa teadsid osata? Ma teadsin, jah. Kas sa teadsid või sa aimasid? Ma teadsin sellepärast, et pärast tema saate fopaat oli vaja ikkagi natukene küsida, et mis relv on nüüd siis on see uus ja nii ja naa ja teatis. Ja siis ma nägin, et see on roosa, jah. Väga hästi, aga Hanna-Brittal teine küsimus veel. Lase kõlada. Ja teine küsimus. Minu parim murdmaasuusatamise tulemus pärineb Euroopa Noorte Olümpiafestivalilt. Kus riigis see toimus? Kas A. Saksamaal, B. Bosnia-Hertsegoviinas, C. Türgis või D. Austrias? No aitäh selle küsimuseks. Noh, hakkame siis siit järeldama ja välistama. Olümpiafestival. Olümpiamees tead või? Ei tea, väga hea. Mina, mis asja? Türgi, ma ei tea. Seal leiab küll seda, aga ma ei tea. Mägedes on igal pool lund. Jah, Bosnias võivad toimuda küll noorte olümpiad. Noorte olümpiad on sõike asja, mida sa tahaksid viia kuskil sõikesse, kus sa suurt asju ei vii äkki. Aga Saksamaa, Austria. Need on nagu sõike standard. Standard, jah. Standard. Suured suusariigid ikkagi, jah. Aga mis me siis me... Aga Grete, kuuleme sinu mõtteid ka. Ma ütlesin juba. Nii, mis sa ütlesid? Et Saksa ja Austria on sõike standard, oleks loogiline, võibolla liige lihtne. Kui sa paned oma naiseliku vaistu praegu tööle ja suunad selle mõtte sinna... Sa pole nagu aru saanud, et mu naiseliku vaist on kuskil väga valesti praegu. No aga äkki nüüd on paika läinud. Proovime korraks, jah. Tead. Võtab endal välja. Amana. Tuva hippi aisu täis. B või? Jälle. Ma ei tea. Ma ei kõhjuta ette. Kõik nagu kind of tunduvad, et võiks olla variandi. Saksama ja Austria oleksid väga loogilised. Jah, aga võib-olla liiga lihtsad. Aga ma ei tea, see noorte, just et on noorte olümpia. Tavast nagu noorte võistluse viiakse tükkestesse mingitesse teistesse. No natukene nii nagu Eesti siin korraldas just tüdrukute U17 jalka EM-finaalturniiri ja nii edasi on. Sõiksed, kes ei saa nagu suurt asja korraldada. 3, 2, no ütle. 1. Jaa, no päriselt. Grete, 3, 2, 1, vastus. Ma lähen kohe vastas laua juurde, kui te ütle. Ei! Nii. Ütle, mis? Paneme B-Bosnia. Ma võin selles mõttes, et ma võin ju oponeerida, et see minu teada oli Türgis Erzurumis. Anna Britta, anna õige vastus. Ja õige vastus on suur suusariik Türgi. Poker face! Punkt kirja ja vai värki, meil on jõudnud tabloole viik. Ja kohe siirdume nädala eelvaate mängu.
Nädala eelvaatemängus oleme välja valinud mõned tippsündmused, mis meid tuleval nädalal ees ootavad ja moodustanud nendest küsimuse. Selles voorus jätame kõrvale viisakuse ja järjekorra. Laual on tekkinud imeväel nupud, mida vajutades saavad võistlejad anda mulle teada, et nad soovivad küsimusele vastata. Vastavad õigesti, punkt kirja, vastavad valesti, punkti maha ei lähe. Võtame ette esimese küsimuse. Kõigil on selg sirge. Kõik on valmis. 15. juunil toimub jalgpallis Rahvuste liiga poolfinaal, kus omavahel kohtuvad Hispaania ja Itaalia. Kes on see mees, kes on löönud kõige enam väravaid Hispaania koondise särgis? No oot, rahulikult võtame. David Silva, Fernando Torres, Raul või David Villa. Ootasin seda siit poolt. No, siin on natukene trikikas ka, aga David Villa. Mis see trikikas on? Lihtsalt, head mängijad kõik ju. On. Tõepoolest, David Villa on õige vastus ja see järjekord oli siis pööratult. Ehk siis David Silva kõige vähem löönud nendest nimedest ja Villa tõepoolest kõige rohkem 59 päravat. Ta löönud on punkt kirjas, läksid juhtima. Võite nuppu võetuda, kui ei tea ka. Nii, järgmine küsimus tuleb siit. 17. ja 20. juunil peab Eesti jalgpallikoondis järgmised kaks Euroopa meistrivõistluste valikmängu. Üks nendest Aserbaidžaaniga ja teine Belgiaga. Kes on see Eesti mängumees, kes löönud kahes viimases kohtumises Belgiaga värava? Nii. Henri Anier. Mul on teine info. Mattis Käite. Tahate valik vastuseid? Ja muidugi. Pärast sellist huvitavat diskussiooni vajad lootunud. Võtame ette ja Mattias Käit, Rauno Sappinen, Henri Anier või Erik Sorga. Mm-hmm. Nii, kui Anieri osas on teine informatsioon. Nii, tahan vastust, ma ei taha arutelu. Paneme Käit. Vaatame, kas on õige vastus. Vaatame, kas... Ei ole, Sorga. Sorga. Mis universumis me elame praegu? Ma olin ise ka täitsa üllatunud, et Sorga on niimoodi nagu välja tamanud. Aga hea, Käit pani selle esimese teise minuti värava. No, mul on meeles, kui Anieri see nii ilus, mis ta Brüsselis lõi juba aastat. Aga no, me mängisime vahepeal ka. No. No mis teed? Võtame järgmise küsimuse, seda me teemegi. 18. juunil toimub Kanadas järjekordne F1 Montreali GP. Mis ringrajal see Grand Prix sõidetakse? Kas Montreal Megatrack, Jacques Villeneuve, Gilles Villeneuve või Spa Francorchamps? Gilles Villeneuve on tõepoolest õige vastuspunkt teile kirjas. Võtame ette järgmise küsimuse. 18. juunil toimub järjekordne UFC võistlusõhtu, kus peamatsis lähevad omavahel vastamisi keskaalased Vettori versus Connerier. Kes on aga UFC keskaalu champion? Kas Anderson Silva, Alex Pereira, Leon Edwards või Israel Adesanya? Kasper? Ma tahaksin vastata. Tuntud UFC spetsialisti kuulab tundide kaupa. Kõige kõvem on praegu ikkagi Adesanya. See on õige vastus. Punkt sulle kirjas. Oh! Sellest mängu e-sportist on kasu olnud. Kuule, mul hakkavad need iidlased ikka väga. Ja viimane eelvaate küsimus. 15. juunil toimub Osloos järjekordne kergejõustiku teemantliiga etapp. No nii. Kui suure auhinna rahaga teemantliiga üldvõitjad koju lähevad? Kas see on $20,000, $30,000, $50,000 või $100,000? Kasper jõudis ennem. 50. Tee. 100 000. Sott. Aitäh, punktid mulle. Õige vastus on 30 000, et ei teini need kergejõustikud. Mitte muttigi. Seis on meil 10-11. Mõnus. Hakkame mängima e-sporti. Oleme jõudnud oma saatega viimasesse vooru. Seis on ülipõnev 10-11. Margus, mitmele punktile te Gretega panustate? Me paneme niimoodi mõnusalt kahele punnile. Nii et... Kaks punkti. Palju teie? Me mängime ka kahele. Kahele punktile. E-sport alustab. Täna tüdrukud mängivad UFC-d. Võitja võtab võidu. Alustame. Mis võiks olla kolmapäeva õhtul parem, kui mehed vaatavad, kuidas naised kaklevad? Väga mõnus, hea. Baaris. Grete Verlin on kollases kostüümis. Löö. Ja Grete Vaia on jäämata kostüümis.
Vaia. Vaia on pikali. Ei, ma ei taha, mis asja ta teeb. Kui ilusti. Kaitse. Ma ju kaitsen, mu lupud ei tööta ära. Milleks see kaitse oli? Ei tööta ju. Miks ma seda olen? Ei ole kuulnud, et mu lupud ei tööta. Põlvega! Ma ei tea, kumb põlve oli ju. Oi! Päris valus on mu päev. Oota, kuidas ma kaitsen ennast? Oi! Ei ole oluline. Peeter Võrni, tule ära seal. Sa niimoodi pähe! Miks ta ei liigu mulle? Pane juurde! Ta ei liigu ju! Kõik! Oligi kõik! Jaa! Väga läbi! Väga kiire! Väga läbi! Ja ta... Grete Paia lihtsalt pani paar korda jalaga pähe ja oligi kõik! Nii rutt oligi või? Jaa! Uskumatu! Võitu sport! Ma ei jooksnud mul eest ära, ma tahtsin, et ta läheks tagamist, tahtsid ta liigus mul. Võtt on katki, kõik on alati ikka nii nagu on, jah. Võda jah, see. Lõpuseis, sinised 13, 9. Aitäh, et vaatasid. Järgmise korrani. Tšau!